Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Эгра ёросысь Лонки-Ворцы «Деревня будущего» программае пыртэмын луоз. Гуртэн тодматскыны вуылӥз элькунлэн тӧроез. Дэри ёросысь Пычанка гуртын выль школа ӝуто. Туэ школаез сёсо усьтыны кулэ вал ни, но ӝеганъёс кылдэмын. Кык нунал ӵоже Пичи Пургаын ӟырдыт вожвылъяськон мынӥз. Ӵужонъёсын кинъёс пыриськизы, вань-а вормисьёс? Ижкарысь 3 номеро кар эмъяськонниын луэм шуэрес учыръя уголовной уж ӝутэмын. Отысь паласькись висёнъёсъя ёзэтаз атаеныз ӵош вуэм 12 аресъем пияш эмчиез куинь пол пуртэн бышкалтӥз. Следствиосъя комитетлэн ивортэмезъя, 44 аресъем воргорон пиезлэн бадӟым температураезлы ӝожтӥськонъёсъя эмъяськонние вазиськем. Отын сётоно анализъёс пумысен ёзэтэн кивалтӥсен куаш поттыны кутскем. Со вакытэ атаез косэмъя пияш эмчиез вӧсь кариз, воргоронэз ӝегатӥзы, пияшлы психиатрие эскеронъёс ортчытозы, нош докторлы операция лэсьтӥзы, та дыре со стационаре интыямын. Сарапулын улӥсьёс тодазы вайизы 40 ар талэсь азьло 12-тӥ школаын луэм учырез. 17-тӥ толсуре 1981-тӥ арын армиысь пегӟем кык солдатъёс 25 пиналъёсты но дышетӥсьсэс заложнике басьтӥзы. 16 час соос пыӵал улын пытсаса возизы. Сарапулысь лыдӟиськонниен радъям ужрадэ пыриськизы ӵапак со 10-тӥ «В» классын дышетскемъёс. Со вал быдэс Россиын нырысетӥез теракт. Пегӟем солдатъёслэн куронзы вал: соослы загранпаспорт но самолёт мед сётозы Америкае лобон понна. Ӧз сёто ке, ыбылозы. Соку террористъёсын кенешон нуиз Сарапулысь КГБ-ысь капитан Владимир Орехов. Со быгатӥз поттыны солдатъёсты школаысь. Соосты возьма вал ни Москваысь вуэм спецназ группа. Нылпиосты мозмытон ыштонъёстэк ортчиз. Эгра ёросысь Лонки-Ворцы гурт «Деревня будущего» программае пыртэмын луоз, ивортӥз элькунлэн тӧроез. Татын улӥсьёс Александр Бречаловен меӵак герӟет дыръя доразы лулчеберетъя но спортъя центрлы бадӟым кулэяськон сярысь веразы. Та юрт гуртсэс азинтонъя 36 ӵектосъёс пӧлысь одӥгез тужгес бадӟымез луэ. Элькун тӧро юанэз гуртоосын ӵош доразы эскерыны кыл сётӥз. Меӵак эфир бере мукет нуналаз со Лонки-Ворцые вуылӥз. Елена Слесарева азьланьтоз. Здравствуйте! Здравствуйте! Это вам. С наступающим Новым годом! Мы вам подарки привезли. Вот, большое спасибо. Эгра ёросысь Мазьги гуртэ вуыны элькунлэн тӧроез кылзэ сётӥз меӵак герӟет дыръя. Отчы со лыктӥз мукет нуналаз ик. Александр Бречалов Выль ар кузьымъёсыныз нырысь ик пыраз Васильевъёс доры. Кузпалъёс вить пинал будэто. Та семья элькун тӧроез выль юртаз пумитаз. Сое ӝутыны кузпалъёс юрттэт басьтӥзы гурт интывылъёсты азинтонъя программая. Ну, настроениемы умой вал. Вот юрттӥзы. Деревянный пичи вал, уродный вал, сисьмемын вал. Всё. Родительёслэн кельтэмын вал на со. Кӧня ке басьям ик коньдон но. Ссуда басьям. Кык пол дыр, 300 тысяч басьям. Колхоз. Колхоз сётъяз. Колхоз юрттӥз, колхоз юрттӥз на вал. Дом культуры просят построить. Дом культуры. Дом культуры надо обязательно. Надо, надо обязательно. Ӵапак лулчеберетъя но спортъя юрт сярысь вераськон азьланьтэмын вал гуртоосын пумиськонын. Та бадӟым объектъя ӵектос лэсьтыны кутскозы вуоно арын, оскытӥз элькун тӧро. Ужез быдэсъяны чаклало «Деревня будущего» программаосын. Мазьги 2023-тӥ арысен проектэ пыроз. Гуртоосын 36 ӵектос дасямын ни. Ми шумпотӥськом, отчы ведь ваньмыз тоже шедя. Али мынэ отбор, ми уже защищали со проектмес. И, ну, малы ке осконэ вань, что ми пыром шуса. Арлы быдэ вить проект. Ньыль-вить проект арлы быдэ. И сое можно осилить спокойно. Ну, здорово, когда такие амбиции. Но Пихтовка — это же не предел там мечтаний, не предел, это не показатель, ориентир, да. Мне сейчас глава деревни сказала, что вы нам с Домом культуры помогите, а всё остальное мы сами сделаем. Представляете? А всё остальное — это тоже очень большие вложения. У них вопросы есть и со школой, и с детским садом. Мазьгиын котькуд программая быгатыса ужало. Туэ гинэ куинь ӵектоссэс улонэ пыӵатӥзы. Со хоккей шудонъя инты, стадион, гуртсылэн пороназы пу скульптураос. Нош «Деревня будущего» программае пыремзы улсын гуртсы тодмантэм воштӥськыны кулэ. Я договорюсь с Дед Морозом, и он отдельно к вам приедет до Нового года. Договорились? Нош таиз ини гуртысь пиналъёс Васильевъёслэн семьяысьтызы нылпиослы медам вожъяське шуыса. Тол Бабай соос доры арня пумын вуыны кулэ. Лена Слесарева, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Дэри ёросысь Пычанка гуртын выль школа ӝуто. Дышетсконни 800 интылы чакламын луоз. Туэ школа ӧсъёссэ усьтыны кулэ вал ни, но ӝоганъёс кылдэмен лэсьтӥськон ужъёс кыкетӥ арзэ мыно. Пыр-почгес Вероника Ваулина вералоз. Туэ Дэри ёросысь Пычанка гуртысь выль школа ӧсъёссэ усьтыны кулэ вал ини, но лэсьтӥськон ужъёс йылпумъяськемын ӧвӧл. Кыкетӥ арзэ ини выль юртэз пукто. Бюджетысь коньдон тырмымтэен ужъёс ӝегатскыса мынӥзы. Куинь этажъем школа 800 интылы чакламын. Туннэ быдэсак дась юртлэн инъетэз, озьы ик йылаз-пумаз вуттэмын стадион но. Спортплощадка нимысьтыз небыт газонэн но резинаен шобыртэмын, пуктэмын тренажёръёс. Та дыре лэсьтӥськисьёс школа борддоръёсты ӝуто. Туэ та юртэз йылаз-пумаз вуттыны элькун бюджетысь ватсаса коньдон висъязы, со сярысь веразы элькун кивалтӥсьёс. Пычанка гурт пичи ӧвӧл, арысь аре татын выль юртъёс ӝуто, улӥсьёслэн лыдзы но йылэ. Уноез соос пӧлысь школаын дышетскись пиналъёсын егит семьяос луо. Пычанкаысь 430 нылпиосты туннэ Дэри черкогуртысь школае дышетскыны автобусэн нулло. Али школаын дышетске 77 классын 1800-лэсь трос нылпиос. Со нормалэсь туж трослы бадӟым, нормая 800 гинэ та школаын дышетскыны кулэ нылпиос. Соин ик уг тырмы инты сиськон интыен но, дӥсяськон, кылиськон интыен но. Внеурочной уж нуны школа туж шугъяське, ваньмызлы инты шедьтоно. Дэри школаын инты тырмымтэен дышетскон кык сменаен радъяське. Соин ик Пычанкаын выль школа та югдурез тупатоз. Туннэ ёрос администрациын нылпиосты люкон бордын но выль ӧнерчиосты утчан бордын ужало. Если мы в Пычанках школу открываем, то у нас часть коллектива, у нас есть понимание, какие населённые пункты перейдут. Точно так же у нас есть понимание по коллективу, потому что это у нас будет разделение коллектива. Школа у нас уже над этим вопросом работает. В Пычановской школе будут работать и учителя, те, которые сейчас в Завьяловской школе работают. Будут, безусловно, и новые учителя, как в Завьяловской школе, так и в Пычановской школе. Ӧнерчиосъя шугъяськонъёс уз луэ, мылкыд карисьёс трос, верало ёрос администрациын. Озьы ик Дэри ёросын Ягул черкогуртын но выль школа ӝутон ужъёс азьланьтӥсько. Чакламъя, выль юртъёс вуоно арын усьтӥськозы. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Элькунамы дунтэк эмъюрттэт басьтыны луэ частной шуиськись эмцентръёсын но. Со лэсьтӥське эмстрахованиея фонд пыр. Кызьы клиникаос ужало ОМС-ъя, сое тодон понна Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев Ижкарысь нылпи вайыны дасяськись семьяослы юрттэт сётон но травматологияя клиникаосы вуылӥз. Туннэ кунэн бадӟым саклык висъяське тазалыко улон-вылонлэсь ӟечлыксэ ӝутонлы. Бюджет счётын ужась эмъюртъёслы та ласянь юрттӥськыны быгато коммерци луись эмъяськонниос но. Отын ӟечлыко но туала куронъёслы тупась тӥрлыкъёсын ужало. Озьы ик вылӥ быгатӥсь ӧнерчиос тыршо. Ӧжытак фондын уг тырмы уксёез, и кулэ, наверно, большегес внимание обратить карыны именно таӵе клиникаосыз, кудъёсыз азьланяз ужало. Татын ведь будото пиналэз, вот мон сояз вал мукет клиникаын, кытын соослэн лабораториязы, кытын соос оплодотворение лэсьто, шуом. Выль технологиосын ужанлы сяна, озьы ик элькунмы кулэяське кужмо ӧнерчиослы но. Та ласянь но частной клиникаос юрттӥськыны быгато. Озьы ик отысь эмчиослы Владимир Невоструев ӵектӥз тазалыкъя элькун форумъёсы но пыриськыны, калык пӧлын профилактика ужез нуонын юрттӥськыны. Туннэ 70 аресъем юбилейзэ пусъе Удмурт Кенешлэн азьвыл тӧроез, огазеяськонлэн экспертно-консультативной советэзлэн тӧроез Игорь Семёнов. Вордӥськиз со Алнаш ёросысь Сям-Какси гуртын. Гурт возёсъя кун институт бере ужаз Можгаысь предприятиосын, кык ар ӵоже карен кивалтӥз. Игорь Николаевич Семёнов 2000-тӥ, 2007-тӥ аръёсы Удмуртиысь Кун Кенешлэн тӧроез вал. Трос лэсьтӥз удмурт кылэз азинтон понна. Солэн кивалтэмез улсын Кун Кенеш удмурт кыллы кунинлык сётӥсь катэз юнматӥз. Соин ӵош элькун парламентлэн тӧроез выльдӥз но ачиз валтӥз удмурт нимкылъёсъя комиссилэсь ужзэ. Сюлмаськиз анай кылын потӥсь телепередачаослэсь лыдзэс будэтон сярысь. 2012-тӥ арын Игорь Семёновез Удмурт Кенеш огазеяськонлэн тӧрое быръизы. Туннэ но со мыло-кыдо пыриське ассоциацилэн ужаз. Удмуртиын бесерман кылын дырпус кылдӥз, со бордын азьветлӥсьёслэн командазы тыршиз. Дырпусэ бесерман сямен нуналъёслэн но толэзьёслэн нимъёссы пыртэмын. Арлэн котькыӵе вакытэз кыӵе ке калык сям-йылолъёслы но праздникъёслы возьматыса суредамын. Толэзьлэсь верасько вал, соос вераллязы, мон пе вордски турнам вылтӥ, арам вылтӥ озьы вераллязы. Вот соин ик ми со нимъёссэ понӥм соосъя. Июне милям ортче кырбан, со кырбанлы посвятить каремын. Мае, допустим, со живот поттон, турнанлы турнан возьматэмын отын, аран возьматэмын. Собере, допустим, ноябрь милям ӟазег вандо, со толэзе ӟазег вандонлы посвятить каремын. Тодады вайытом, туэ коньывуонэ нырысьсэ бесерман кылын «Ворчам ӧдъёс» нимо бичет потӥз. Солэн авторъёсыз Вячеслав Ар-Серги но Рафаил Дюкин. Книга потэм бӧрсьы соос ужзэс азьланьтоно кариськизы. Озьы бесерман кылын нырысетӥ календарь лэсьтон борды басьтӥськизы. Кык нунал ӵоже Пичи Пурга черкогуртын йырдыт вожвылъяськон мынӥз ӵужонъёсын. Отын ӵужонбол чемпионат ортчиз. Нырысетӥ нуналаз туб сьӧры бызьылӥзы ёросысь 11 командаос, нош кыкетӥяз ватсаськизы пӧртэм азьысь вуэм куноос. Кинъёс пыриськизы но вань-а вормисьёс, Светлана Добрякова чаклаз. Обращение с этой метлой было правильным, то есть выше колена её ни в коем случае поднимать нельзя, иначе прозвучит свисток. Зэм-зэм, вераськон ӵужон сярысь мынэ. Пичи Пургаын ӵужонболъя улосвыл куспо, йӧскалык куспо чемпионат мынэ. Ӵошатсконэз ортчытыны ёрос лыдӟиське ни Владимир Потанин нимо фондысь грант утӥз. Пургала вуэмын отысь адямиос но. Судя по тому, что вот мы видим сегодня, мне кажется, что проект удачный. Не только жители Малопургинского района и остальных районов республики. А сами не планируете? Да, сейчас. Да, сейчас. Правда, метлу я не сделал в Москве, но вот сейчас мне помогут с метлой, и я точно буду играть за команду администрации Малопургинского района. Кык нунал ӵоже черкогуртлэн валтӥсь площадяз ӵужонэн туб сьӧры уйылӥсько ини. Нырысетӥ нуналаз ёросысь 11 командаос вожвылъяськизы. Таяз радэ но солэсь ӧжыт ӧвӧл. Вуизы Алнаш, Можга, Вавож, Кез, Сюмси, Эгра ёросъёсысь, Бигер улосысь командаос. Ӵужонбол, метлобол или сербол. Шудыны кутским бӧдьялан, вакыт бӧдьялан шудыны кутским вал. Так что милемлы та тодмо шудон и нокыӵе мармез ӧвӧл. Именно соин ик милемыз ӧтизы. Но ми та кема ум шудӥське, ми таӵе спортивной ум шудӥське, милям со, скорее всего, развлекательный. Тужгес но кыдёкысьёсыз Самара улосысь Энгельс карысь школа-интернатын ужасьёс. Соос кичӧлтэмъя но Потанин фонд юрттэмъя улосвылазы куинетӥ арзэ ини флорболлэн шудо. Со выж вылын хоккей. Татчы лыктӥзы ӵужонболэн тодматскон вылысь. Ӵужон соослы тодмотэм арбери вылымтэ. Приходилось убирать снег в частном доме. Было такое дело. Но чтоб пинать мячик, нет. Не хватает пока точности попадания по мячу. Клюшкой замахиваешься и попадаешь, а тут мячик скользит и улетает куда-то непонятно. Или вообще промахиваешься. Ну, от этого и интерес. Нош ӵужон ас понназ но тунсыко маке, оскыто пургаос. Ӵужонлы луыса быдэс Россилы тодмо ини ӵужонэн лымы вылын суредась пургаослэн улосчизы Семён Бухарин. Собере пыдлогес пыроно ке, удмуртлэн юртъер котыраз урдэм ӵужон возьматэ солэсь чылкытлыкез, яратэмзэ. Но тани та ӵужонбол шуиськом ини, шудонэз лаптылон форма гинэ малпамын ӧвӧл татын Пурга ёросын, малы ке шуоно, Рождество нуналъёсы тани турттӥськом секыт сямъёсты, алама элекъёсыз корка котырысь, юр котырысь улляны, ну, сое тӥни образно возьматыны турттэмын, ӵужонэн маялтыса улляно. Зэмен но, чемпионатын сьӧд кужымъёсты уллян мылокыдо мынӥз. Ӵужон но чигылӥз, шудӥсьёс усьылӥзы, вал ӝожомон, шумпотон. Пыд уг гылӟы-а, ӵужон? Пыд уг гылӟы, ӵужон туннэ мынэ, мылкыд вань, куазь сётэ. Туж умой, ӟеч. Вормон татын не важно, шуо? Вормон не важно, татын огазея ваньмызты дружба. Эшъяськон огазея ке но, чемпионатын вормись вань, со Пичи Пургаысь «Рос-прос» команда. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе та дыре ик. Ӟеч луэ.